Цӕгат Ирыстоны ӕнӕкусгӕ бонтӕ снысан кӕндзысты дыууын фӕндзӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрьмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Паддзахадон организацитӕ ӕмӕ хицӕн куыстуӕтты разамонджытӕн бабар кодтой кусджыты мызд бахъахъхъӕнын. Тебиаты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй коронавирусы инфекциимӕ медицинон ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдоны нымӕц нӕ къаддӕр кӕны. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ ӕмбырды бахаста фӕнд республикӕйы скъолаты дыууын фӕндзӕмӕй дыууын фарӕстӕм октябрьмӕ дистанцион хуызы ахуырмӕ ракӕнын. Уый фӕстӕ ӕртынӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрьмӕ снысан кӕнын уӕлӕмхасӕн каникултӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр Тыбылты Алан бахаста хъӕппӕрис дыууын фӕндзӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрьмӕ Цӕгат Ирыстоны снысан кӕнын QR-кодтӕ ресторантӕ, кафетӕ, театртӕ ӕмӕ кинотеатртӕм бацӕуынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма дыууын фӕндзӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрьмӕ нӕ кусдзысты хиирхӕфсӕн ӕмӕ базарадон центртӕ.